Haike Tripura o tabuk petrol sokpasinai train ni bisingtui 22,000 barrel thok phai tongo Tripura o tabo hayake 35 lakh litre khonarong ni bisingno subida kai thok manchinai Assam Tripura watui ni bagui kisa lama hamyang tongma bai Tripura o belai ke petrol ni bagui jungjal achai tongmani line kolok kolok khai rom laiye petrol nangmani bagui BBC hayake petrol pamo thoknana ni bagui आधा किलोमीटर 1 किलोमीटर हाइके लाइन बसालायै थकनाना नि बागै त्रिपुरा नि borok kosto khlai tongmani tai baksa buksu jagao ngake blago thoknana ni bagui khonamani litre no 200 300 rok nawi tongba kyanei belaike jung joto jagao no khonaka social media rok nukha haike baksa buksu borok ngake agio gana gini hai 1 kilometer 2 kilometer rok thangnani ngake bike bai thangmani tabo ngake jung chin mokol bai thang nugo bike bai thanglia humi rok thangmani tamni himle thok petrol long nana ninga kai petrol pump roko belai khei bezal jungjal tamni himle petrol pump o thok chikring gnung bormana ba ajaga wal sik line basai tongbo token number nawi manabo thok kom se manu baksa buksu jaga ro khai 200 টাকা rong se manu baksa buksu jaga khai mas manya haike amoni bagino tabunga kai thok sokpai tongo phai tongo tamni himle tabo kuno jaga ro thana ninga kai bike kari hinga kai singlia amsike bike imported thai ingthaka tipra saroni naine ke kebo haike jespanang thung tabo tabuk thok sokpa kya tasa agi na haike na available ke thokman tong tong thu baksa buksu blago ekdom nangsugi tongphana se 200 টাকা khai painani hini tongphana se 200 টাকা 300 টাকা khai manya ngi tongkha salnai saltam romoi haipano tabuk khe phaikaba omo belek kheno kaham kok omo tui kangi tongma jorowo wati wawi rimani haima tongkhata mo haisi haike kaham kaine tongthung je samani phano agine haino je subidang tomani amtui nyongui tongthung Tripura o Tiprasa rong ni bisingbo Tiprasa rok bo belek khe jungjalo klayo amteke petrol longgo tongkha samuro bo than nangla kwbangma bike rok bai ako bai haike tinin bidam suno hambai।